carisimo. Quello del canale che sono quello bello. Sì. Ciao. Vai! tuto su YouTube dopo. Sì, go visti tuti quei là. Renato Zilio. Anche i go vardai tuti quei là de Villamar. Sì, stupendi. Come quelo qui davanti. Salve. Un soriso.